êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm ih hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă. Knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, knŭk kna Yuăn klin dôk bi răm bi rai drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh klei Đêga drei blŭ duê, amâo mâo lŏ soh ôh. Tơdah drei krô, Yuăn tuh êa, tơdah drei kda mda, Yuăn ti knăt, tơdah drei čăt jing, Yuăn bi mdjiê, tơdah drei ƀun plei, Yuăn dôk mưč tĭ rưč, Yuăn čuh čuč, amâo lŏ soh ôh. Yuăn dôk kă kuôt ruôt hŏng klei, Yuăn dôk brei mta kju, mta đao, mta phao, mta ktuang, ênguôt snăk hruê anei. Snăn yơh, jih jang kơ klei truh djuê ana Đêga drei si ngă. Aduôn aê ala čar rŏng lăn arăng ƀuh jih yơh. Yuăn klin čiăng lăn ala drei jih kluôm kơ Yuăn klin, djuê ana drei Yuăn klin bi rai jih, bi mdjiê jih drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anei si ngă. Hruê anei, drei ƀuh klă nik yơh. Drei mĭndah ñu pia klei mmuñ, msĕ si aduôn knuih aê đưm drei mmuñ, êmô kbao pưk sang đang phê jih bha Yuăn. Dŏ anăn ih kâo drei mĭndah klei hlăp kđuč klei mmuñ. Djŏ ôh, arăng dê hruê anei jing sĭt. Msĕ snăn ih dlăng hruê anei. Snăn yơh tar ƀuôn tar êlan, lăn pưk lăn hma lăn êa djuh amâo lŏ mâo ôh. Pưk sang anôk mdơ̆ng kăn lŏ mâo rei. Hlei mâo lăn čhĭ drei ƀuh Yuăn, Yuăn klin, ih dlăng ñu čhĭ lăn. Ti msĕ si krĭng ƀuôn Êmăp, xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ñu čhĭ một lô lĕ 10 héc, 2 tỷ rưỡi, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Lăn msĕ si dŏ tač êdeh phiơr mtam yơh, ƀliă dlăng lĕ msĕ dŏ êa thủy lợi arăng đăp mtam yơh, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, ênguôt dih yơh. Bi anak Đêga čư̆ čhiăng drei, ya mâo lăn ngă, ih ƀuh yơh. Snăn yơh djăp ƀuôn êlan jih jang amâo mâo lăn ôh. Jing jih lăn yang êhô leh sơăi, jing lăn yang êhô leh sơăi. Anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga, knŏng nao kơ klei răm rai, nao kơ klei tuč ruê̆, nao kơ klei hnĭng ênguôt čŏk hia, drei ƀuh ênguôt snăk. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anei si ngă. Tơdah msĕ si dôk ur, msĕ si kâo anei grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê blŭ. Knŏng ƀuh mă kơ klei ăl mưč, phung găp djuê drei ngă leh dlao wač, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn phung snăn si ngă, anăn drei thâo. Phung knuă Yuăn klin gơ̆. Tơdah dăng pô lĕ, amâo mâo msĕ si ñu duah dlao wač ôh, ñu kăn mưč leh mơh, knŏng ñu ya ngă dŏ ih blŭ, amâo jăk ñu hmư̆ ñu ghă. Lui wĕ ayŏng ah, lui wĕ adei ah, kâo ƀuh jăk êdi mơh. Msĕ snăn. Đa ñu lač suă anăn drei amâo mâo ăl ôh dŏ ñu dlao wač. Ya ngă ñu dŏng cộng sản jing. Ñu brei cộng sản bi rai drei. Brei amâo mâo pô ur ôh msĕ kâo, brei cộng sản bi mdjiê drei amâo mâo pô thâo, amâo mâo pô ƀuh ôh ñu čiăng. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh. Drei hmăng hmưi snăk amiêt awa khua mduôn drei jih jang sa ai mrăm mbĭt. Sa ai mrăm mbĭt. Čiăng kơ phung drei jhŏng. Msĕ snăn. Amâo mâo kdŭn ôh kơ jih jang klei jhat ƀai. Msĕ snăn. Snăn drei jhŏng hưn mđĭ. Brei jih jang ala čar rŏng lăn thâo kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă čiăng bi arăng mkra, snăn kâo čiăng jih jang phung drei čiăng djŏ mơh. Ƀiădah amâo mâo ôh, drei ƀuh ênguôt snăk. Lu pô, lu blư̆ leh anăn ghă ăl amâo brei blŭ ôh. Snăn yơh kâo dôk pơmĭn, tơdah kâo amâo blŭ, amâo mâo pô lŏ blŭ ôh, ƀiă đuč pô blŭ. Leh ƀiă đuč mơh pô jhŏng. Ya ngă huĭ kơ djiê, găp anei pô lah. Djŏ leh, ih kâo hlei amâo huĭ kơ djiê drei huĭ. Ƀiădah đăm lŏ bi du ôh ai pô mkăn gơ̆. Lui gơ̆ jhŏng blŭ, brei gơ̆ blŭ yơh, gơ̆ jhŏng ngă, brei gơ̆ ngă yơh, kăn duah mčhur, kăn duah mđĭ lei, tui si kâo. Snăn kâo ƀuh hlăm ala čar Việt Nam, digơ̆ hưn hriê snei snăn ya klei knŭk kna cộng sản ngă. Snăn kâo lač brei, kâo blŭ brei. Pap mñai, dŏ ih ngă amâo djŏ, kâo lač amâo djŏ mơh kơ cộng sản. Dŏ ñu ngă djŏ, kâo lač djŏ mơh, msĕ snăn. Snăn ya ngă kâo čiăng đăm ñu lŏ čăm lŏ biêng ôh, msĕ snăn. Leh kâo kăn čhur ƀuôn adei đeh lei, msĕ snăn. Snăn pap mơh digơ̆. Ih ƀuh yơh, hlei ñu čiăng ñu ngă mă, msĕ si kâo anei. Snăn yơh, kâo dôk mĭn, amâo mâo klei drei, msĕ si drei mčŭt čhur ôh jing. Ƀiădah amâo mâo ôh. Drei ƀuh lu snăk. Snăn amiêt awa khua mduôn drei, drei ƀuh leh, hruê ti tluôn leh êgao. Ăl mâo mơh, trŭt mâo mơh, dhăk mâo mơh. Ngă lu mta bruă drei ƀuh ênguôt snăk bi ênguôt jing. Bi rai hĕ msĕ snăn. Êmuh mâo mơh. Si leh ngă bruă, si leh ngă. Msĕ snăn ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang djăp mta ară knhâo. Bruă drei ngă, drei bi êdah, sĭt drei ngă, drei chấp nhận ñu pia đau thương ñu Yuăn lač. Djiê hdĭp yơh. Msĕ kâo dôk blŭ anei. Lu snăk amiêt awa khua mduôn ghă. Tơdah knŭk kna cộng sản ñu mâo mă kâo ñu rông mơh hĕ? Diih thâo ñu amâo rông kâo ôh. Ƀiădah ya ngă? Ƀiădah tơdah kâo lŏ mdei hĕ, ñu kăn lŏ lui kâo lei mơh, msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh kâo hưn dah grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê, msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei si drei ƀuh. Drei ƀuh leh. Kbŭt čar gŭm si ngă ñu nao giăm drei leh. Jih jang bruă drei ngă mnĕ anei kơ tluôn ñu msĕ si ok Yuăn lač, ñu tŭ ư. Kyua ya ngă jih jang kơ klei anăn jing bản báo cáo ñu lu leh. Snăn ñu lač hồ sơ chính quyền Cộng sản Việt Nam đàn áp người Thượng rất dày và rất dài. Ih ƀuh yơh ñu thâo leh. Snăn yơh, ñu amâo lač ôh. Ih ƀuh ñu lač. Ñu brei ih định nghĩa thế nào là khủng bố. Ih ƀuh yơh. Snăn ih khăm săng phung pirat, hruê 11 mlan 6 ih khăm săng. Pirat si ngă ñu nao mnah? Ñu nao mnah anôk an ninh hĕ, pirat anăn? Leh anăn si ngă pirat ñu jing? Ƀuôn sang dưi mă mơh hĕ ñu pirat hĕ? Amâo mâo ôh, amâo dưi mă ôh. Leh ñu amâo mâo mnah anôk an ninh ôh. Pirat lĕ ñu nao drăm sang arăng dơ̆ng mơ̆ng čar anei nao čar dih. Leh anăn ñu mnah mdjiê anôk prăk mah arăng, anôk knhâo bruă arăng. Leh anăn ƀuôn sang lĕ amâo dưi ruêh ñu ôh, amâo dưi hlăp, amâo dưi lač ñu, mă hlŏng tuh, mă hlŏng tuh. An ninh rất ngại mơh. Ƀơ anei amâo mâo ôh, ƀuôn sang tiŏ mă mơh, tiŏ mdjiê mơh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn, si drei ƀuh. Knŭk kna ñu tiŏ mă mơh, tiŏ mdjiê mơh. Ñu hơ̆k mtam ñu amâo huĭ ôh. Kyua ya ngă, jing amâo djŏ pirat ôh jing. Amâo djŏ pirat ôh. Pirat lĕ amâo dưi mă ôh. Snăn ñu, snăn yơh jih jang arăng ủng hộ. Ih ƀuh yơh, arăng ủng hộ. Snăn drei ƀuh si ngă, arăng lač hruê 22 mlan 6, Amêrik đầu tiên lač. Dŏ anei amâo djŏ khủng bố ôh. Amâo djŏ pirat ôh. Mi lač. Dua djuê ana sui leh brei ih mkra. Ƀuh mơh. Snăn hruê 24 mlan 7. Dŏ anei sui leh mơh. Arăng lač, aduôn aê lač, amâo djŏ pirat ôh, brei ih mkra. Snăn yơh jih jang drei ƀuh. Si ngă. Drei ƀuh klei anăn, snăn jing amâo mâo djŏ pirat ôh, kyuadah bằng chứng cơ sở pháp lý. Yuăn dôk bi mdjiê djuê ana drei, Yuăn dôk ktư̆ juă drei, Yuăn dôk plah mă lăn ala djuê drei. Sui leh arăng ƀuh. Bi mdjiê knhâo bruă drei, drei ƀuh Y-Muan Y-Ñuôl, Y-Thim Ƀuôn Yă, ênguôt snăk. Snăn yơh, si drei thâo lŏ mâo mnuih knhâo, si drei thâo lŏ mâo mnuih mbruă, si drei mâo lŏ mâo mnuih tŭ dưi dưn. Amâo lŏ mâo ôh. Kyua ya ngă, ñu bi mdjiê nao, bi mdjiê nao, bi mdjiê nao. Si ngă ñu čiăng bi mdjiê jih. Ñu čiăng mă lăn ala djuê drei msĕ si hruê anei neh. Lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuê jih. Si ngă drei ƀuh, drei ƀuh ñu mă dơ̆ng mơ̆ng dliê dih êlâo. Ñu mă jih lăn pưk hma ñu čŭk nông trường nông trại. Ñu mă jih leh. Leh lăn pưk hma hruê anei ñu mă lăn sang yơh. Ti anôk ih lŏ nao? Amâo lŏ mâo lŏ nao ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ih lŏ dưi hdĭp mơh hĕ, amâo lŏ dưi hdĭp ôh. Snăn lu blư̆ anak Đêga čư̆ čhiăng drei ur krao kơ Yuăn klin čiăng mjưh mdei klei ktư̆ juă. Ba wĭt lăn ala djuê drei si ngă ñu ngă. Ƀuh mă knŏng ñu krư̆, ƀuh mă knŏng ñu kđăl, ƀuh mă knŏng ñu ngă êa drao djiê yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Đa ñu tlŏ hdŏng msĕ Y-Thim Ƀuôn Yă yơh. Ya ngă, ñu nač lah, ñu huĭ ih knhâo, họ hàng được nhờ Yuăn lač ih ƀuh yơh. Tlŏ hĕ sbah, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn tơdah ih kâo drei tlŏ hĕ čô anak yang hô ñu msĕ snăn ñu knhâo. Ñu tŭ mơh hĕ, mă ruôt hĕ, msĕ si ruôt dŏ. Drei ƀuh, Y Ku Knul leh ruôt kpă trăn anăn. Ñu ư mơh hĕ, ñu mơ̆ ư ôh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai hruê anei amâo lŏ hgăm ôh. Aduôn aê êmuh leh yơh. Êmuh leh. 27 pŏk hră êmuh ñu. Ƀiădah ñu ka wĭt lač ôh msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei hmăng hmưi kơ klei anăn ñu mjưh mdei ktư̆ juă drei ba wĭt lăn ala djuh drei. Kyua aduôn aê lač leh drei jing mnuih pô lăn. Hla kơ Êđê Ga Čư̆ Čhiăng, mdê, hla kơ drei hŏng knŭk kna Yuăn klin, hla kơ kŏ êman anei anei. Knông lăn čar Êđê Ga mdê hŏng knông lăn Yuăn klin, drei ƀuh leh arăng treh leh. Dơ̆ng mơ̆ng tỉnh Tây Nguyên đuĕ nao kơ pă tỉnh Mondulkiri, pă tỉnh kơ Champasak, Attapeu, Phalao dih. Ih ƀuh yơh, jih jang 13 boh tỉnh. Anăn čar Êđê Ga, 13 boh kwar Êđê lĕ. Snăn yơh drei kăp dlăng ti anăp anei. Si ngă hdră aduôn aê lŏ srăng ñu pia biện pháp nao msĕ si yua hŏng hdră jhat ƀai Yuăn klin drei kăp dlăng msĕ snăn. Găp anei pul. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭ hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dŏng ƀơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sĭt lơ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk ênang, knŭk ênang, lăn yang bang čar Dega ñu. Knŭk ênang, knŭk ênang, čar Dega ñu.